Salam alaikum les ikhwan, j'espère que vous allez bien. Comme Tchafak Mermed, vidéo جديدة. Faites la vidéo, Inch'Allah, bidnillah, on va ce qu'on appelle la lecture de la table de la loi normale centrée réduite. Alors, restez avec moi. Bismillah ala barakatillah. Alors, tout simplement, les axes principaux, les qu'on traite ce qu'on appelle le module d'échantillonnage, ce qu'on appelle la loi normale centrée réduite. Ok? Alors, la loi normale centrée réduite, tout simplement, dans la vidéo, je vais vous dire comment on va utiliser la table de la loi normale centrée réduite. ولا كيفاش يمكن لينا نقراوها ولا كيفاش يمكن لينا نحسبوا لي probabilité بالاستعانه بهذه لا table هذه. Ok? Alors, على بركة الله. Donc pour la table de la loi normale centrée réduite, il est بغيتو يعني la table tout simplement تقدروا تدخلوا غير لجوجل وتابيو table de la loi normale centrée réduite وغيطلع لكم لي فوتو وغتهزوا la table اللي بغيتو وتبقاو تخدموا بها par la suite. OK. Alors tout simplement pour la table de la loi normale centrée réduite كتكون بهذه la forme هذه. OK. Donc premier chiffre اللي عندنا في la probabilité c'est 0,5000. OK. Après غادي بواحد الاخر اللي هو croissante. OK. Alors, les caractéristiques de la loi normale centrée réduite, on a simplement deux caractéristiques. Premièrement, on trouve ce qu'on appelle la moyenne. Après, on trouve ce qu'on appelle la variance. Alors, pour la moyenne de la loi normale centrée réduite, c'est 0. Et pour la variance, c'est 1. Ou la variable à la loi normale centrée réduite ou qui suit la loi normale centrée réduite, on le symbolise par Z. C'est ce qu'on appelle la variable de décision réduite, VDR. OK? Alors tout simplement غنعطيكم des exemples باش يمكن لينا نعرفوا كيفاش نقراو هاد لا طابل هادي. اوكي غناخذوا على سبيل المثال لا probabilité de z inférieure à 0,64. اوكي alors le truc اللي خصنا نورمالمون يعني نتبازاو عليه واللي ديما نخدموا به سي كو خصنا نشدوا هاد لو شيفر هذا اللي عندنا وخصنا نديفيزيو على شكل مجموع عددين. On va le séparer sous forme de la somme de deux chiffres. Le premier chiffre il contient une seule décimale après la virgule, plus un deuxième chiffre qui contient deux décimales après la virgule. Ok? Par exemple, le chiffre, on dirait 0,6, donc une seule décimale, et plus un chiffre qui contient deux décimales après la virgule. Ok? Donc العدد الأول فيه رقم منفصلة والعدد الثاني فيه جوج أرقام منفصلة. Alors ملي كدير هاد التفريقة بالنسبة للشيفر اللي عندك يعني نيمبورت كيل شيفر ديما خدم هاد لونشينمون هذا ولا خدم هاد لا باز هادي. Alors ملي كدير هاد التقسيم هادي كتجي لا طابل. دونك 0,6 كتقلب عليها سكون ابيل في لا كولون اللي هي هادي. اوكي وبالنسبه لو دوزيام شيفر كنقلبوا عليه في لا لين. دونك في لا لين عندنا شحال؟ عندنا 0,04. اوكي 0,04 ها هي عندنا هنايا. اوكي دونك تو سامبلومون كنشوف لانترسيكسيون ديال هاد لا لين مع هاد لا كولون كنلقى لا فالور دو لا بروبابيليتي هي هادي. اوكي دونك كندير لانترسيكسيون ديالي كوم سا وكذلك هاد لا لين اللي عندي هنايا. دونك لا فالور دو لا بروبابيليتي سي 0,7389. OK وغير واحد un petit rappel concernant la probabilité toujours comprise entre 0 et 1. La probabilité quelconque qu'elle est comprise entre 0 et 1. نقدر تساوي لنا واحد تقدر تساوي لنا 0. اوكي مي هو ما تقدرش ديباسي لنا واحد وما تقدرش كذلك تكون نيجاتيف. ندوزو فيغ لو دوزيام اكزامبل كذلك في هذا لو كا هذا 0,04. Donc, nous tout simplement, je vais dire, on va le chiffre هذا sous forme de deux chiffres, la somme de deux chiffres. Le premier chiffre فيها رقم منفصلة اللي هو 0.0 علاش؟ لحقاش لا طابل ديما عندنا 0.0 بلس 0.04. اوكي alors tout simplement هاد العدد هذا هو اللي فرقناه غنمشي لا طابل دونك عندي 0,0 ديما العدد الاول اللي فيه رقم منفصله كتقلبوا عليه في لا كولون والعدد اللي فيه ارقام منفصله كنقلبوا عليه في لا لين. الوغ 0,0 كنقلبوا عليها في لا كولون و 0,04 كنقلبوا عليها في لا لين. دونك الا درنا لانترسيكسيون ديال هاد لي دو شيفر كنلقاو هذه هي لا فالور دو لا بروبابيليتي اللي هي 0,5160. اوكي Nous allons vers le troisième exemple. Concernant le troisième exemple, tout simplement, on a 0,62. Donc 0,62 est égal à 0,6 plus 0,02. Donc قسمنا على شكل مجموع عددين. Alors العدد الاول اللي فيه رقم منفصل ديما العدد الاول اللي فيه رقم منفصله قلبوا عليه في لا كولون والعدد رقم اثنين اللي فيه جوج ديال لي ديسيمال قلبوا عليه في لا لين الفوقانيه وديروا لانترسيكسيون ديالهم وغتعطيكم لا فالور دو لا probabilité اللي كنقلبوا عليها. Alors 0,6 plus 0,02
ها هي 0.6 ديجا مونكادرينها و 0.02 ها هي هنايا وغندير لانترسيكسيون ديالهم وغتعطيني كذلك لا فالور دو لا بروبابيليتي اللي هي 0.7324. اوكي alors voilà donc هذا هو لو برينسيپ فوندامونتال اللي عندنا pour la loi normale pour la table de la loi normale centrée réduite. alors j'espère تكونوا استفدتوا معايا في هذه لا فيديو ان شاء الله ونشوفكم ان شاء الله في d'autres tutos concernant les explications de l'échantillon.